hodi halo tuir Jesus nia liafuan. Sira lori kura burru inan ho oan mai, tau tiha selan ba, Jesus sa'e. Ema barak nahe sira-nia tais iha dalan, balu seluk kaer ai-kunak hodi soe ba rai. Ema lubun boot ne'ebé la'o iha Jesus nia oin kotuk haklaken ho lian maka'as: Osana ba David nia Oan. Di'ak tebes ida be mai hodi Na'i nia naran. Osana leten aas-fa'an. Wainhira Jesus tama iha Jerusalém, ema iha sidade laran hakfodak tebetebes. Sira husu ba malu: Nia sé loos? Ema lubun boot hatán: Profeta ida, Jesus Nazaré, husi Galileia. Lia Maksoin. Irmaun sira, irmaun sira hotu, Na'i Jesus hadomi ita, ohin tiha ona domingu Erasmus, sinál ita hahú ona ita-nia Semana Santa, iha ita-nia Diáriu Katólika nian. Semana Santa, loron sira ne'ebé duni, loron sira ne'ebé atu ita hanoin mistériu Maromak nia domin. Maromak hakarak soi ita ema. Maromak lakohi atu ita lakon husi nia oin. Tanba ne'e, Maromak buka dalan no maneira oioin atu bele soi ita. No ikus Maromak selu ita-nia sala ho nia Oan nia mate iha krús. Ohin, ho ramus ne'ebé iha atu hamutuk ho Kristu, la'o to'o Jerusalém laran, Jerusalém laran nian. Ida-ne'e mak ita hotu nia esperansa, ita hotu nia mehi. Ita hirak ne'ebé mai iha ne'e, ho fiar no laran ida-ne'e ba Kristu, ita-nia Salvadór. Mai ita hahú ita-nia serimónia ne'e ho bensaun ramus nian, hafoin ita halo prosesaun ba altár, no kontinua ita-nia selebra liturjia Domingu de Ramos nian. Mai ita harohan. Maromak ami Na'i, haraik tulun atu ami moris ho domin, tuir domin ida ne'ebé Na'i Jesus to'o sarani an ba mate atu soe ema hotu. Ami harohan liuliu ami Na'i Jesus Kristu, Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Primeira leitura, livru profeta Isaías, kapítulu hanorin ida ne'ebé kle'an tebes kona-ba sofrimentu. Maski sofre iha mundu, maibé lalehan hein ho ksolok, wainhira ita tau konfiansa totál iha de'it Maromak. Segunda leitura, karta São Paulo ba Filipenses, mostra umildade no ezaltasaun de Kristu, hanorin ita kona-ba obediénsia. Evanjellu, evanjelista São Mateus relata narrativa paixaun de Kristu, última ceia to'o julgamentu. Hatudu Maromak nia glória totalmente iha konfiansa no obediénsia. Lia husi livru profeta Isaías. Na'i haraik tulun atu ha'u ko'alia ba ignorante ida, hodi hatene tulun ho liafuan ida ema sira ne'ebé susar an. Dadeer-saan, nia loke ha'u-nia tilun atu rona hanesan ignorante sira rona. Na'i Maromak loke ha'u tilun, ha'u la sees, ha'u la hakilu. Ha'u sei hakotu ba ema sira ne'ebé baku ha'u. Ha'u sei hahú hasan ba ema sira ne'ebé foti ha'u hasan-rau. Ha'u la subar oin ba lia-aat no kabeen tasi. Na'i Maromak mai tulun ha'u, tan ne'e ha'u la moe. Ha'u halo ha'u-nia kos hanesan fatuk. Ha'u hatene katak ha'u sei la hein leet. Na'i nia futar-lia. Ha'u-nia Maromak, ha'u-nia Lia husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Filipe. Maun-alin sira, Jesus Kristu maski Maromak loos, nia la hatudu nia ideia nu'udar Maromak, maibé nia haraik an nu'udar atan, hodi mosu mai nu'udar mane-loos. Nu'udar mane-loos, nia haraik an liu atan, wainhira nia halo tuir de'it to'o mate, hodi mate iha krús. Tanba ne'e, Maromak hahi'i nia, hodi haraik naran boot ida ba nia, naran ida boot liu naran hotu-hotu iha rai-laran. Tan ne'e, ema hotu-hotu rona tiha Jesus nia Liurai glória rohan-laek, Liurai glória rohan-laek, ami akredita. Liurai glória rohan-laek, Liurai glória rohan-laek, ami akredita. Kristu auténtiku mate, hodi mate iha krús. Tan ne'e Maromak harii nia, hodi fó naran ida ba nia, boot liu naran hotu-hotu. Liurai glória rohan-laek. Ami akredita. Na'i hodi ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Mateus. Iha tempu ne'ebá, eskolante na'in 12 naran Judas Iskariotes bá foti lia ho saserdote boot sira hodi dehan: Imi hakarak fó sá mai ha'u, atu ha'u bele fó Jesus ba imi? Sira hakotu lia fó osan mutin 30 ba nia. Hodi loron ne'e Judas buka fatin atu sahan Jesus. Iha loron utuk aas imus nian, eskolante sira bá hasoru Jesus hodi dehan: Ita hakarak ami bá hadi'a sasán iha ne'ebé? Jesus dehan: Imi bá hasoru ema ida iha sidade hodi dehan ba nia: Ha'u-nia loron besik ona, ha'u sei han Páskua iha ó-nia uma, hamutuk ho ha'u-nia eskolante sira. Eskolante sira halo tuir nu'udar Jesus haruka hodi hadi'a Páskua. Loron monu tiha, Jesus ho eskolante na'in 12. Jesus dehan: Ha'u dehan lia-loos ba imi, imi ne'e ida sei saran ha'u ba mate. Ho laran susar tebetebes, sira ida-idak husu ba nia: Ha'u karik, Na'i? Jesus hatán: Mane Maksoin ba ona mak ne'e, nu'udar hakerek nanis ona ba nia. Maibé susar ba ida ne'ebé saran Mane Maksoin ba mate. Ema ne'e la moris karik, dala di'ak liu. Mestre. Jesus dehan ba nia: Hanesan ó dehan. Sira han daudaun, Jesus kaer paun, halo orasaun, fó bensaun, silu fahe ba eskolante sira, dehan: Simu bá hodi han. Nia foti kalis ida, fó tiha agradese, fó ba sira, hodi dehan: Imi hotu hemu bá, basá ne'e ha'u-nia raan, raan moruk-foun nian. Sei nakpakar iha hemu-taan husi uvas fuan, to'o loron ne'ebé ha'u sei hemu hamutuk ho imi fuan foun iha ha'u Aman nia reinu. Sira hananu tiha salmu, sira la'o ba foho Oliveira. Jesus dehan: Ohin kalan, tan ha'u, imi hotu monu kokois. Basá hakerek nanis, ha'u sei hakanek imi atan, imi sira sei halai namkari. Maibé, ohin sira sira husi mate, ha'u sei bá uluk hein imi iha Galileia. Pedro tan netik dehan: Maski tanba ita, loos ba ó, ohin kalan duni, ó lopan kokoreek, ó sei bosok dala tolu katak ó la hatene ha'u. Pedro hatán: Maski ha'u mate ho ita, ha'u sei la bosok katak ha'u la hatene ita. Eskolante sira seluk mós dehan hotu hanesan ne'e. Jesus ho sira to'o iha to'os ida naran Getsemane, nia dehan ba eskolante sira: Iha rohan nune'e: Ha'u Aman, bele karik, halo tiha kalis ne'e husi ha'u. Maibé labele halo tuir ha'u-nia hakarak, halo tuir ita-nia hakarak. Hafoin nia fila ba sira toba hela, nia dehan ba Pedro: Nune'e fali nia laran, hadeer, halo orasaun, atu imi keta monu ba mabelu. Espíritu de'it, maibé isin-kbiit lae. Nia hadook an dala ida tan hodi harohan nune'e: Ha'u Aman, kalis ne'e la liu, molok ha'u la hemu, mesak halo tuir ita-nia hakarak bá. Fila fali mai, nia hetan sira toba hela, masá sira dukur la terus. Nia husik hela sira, hadook an hikas ba sorin, hodi harohan temi ba dala tolu, dehan hikas liafuan sira uluk. Hafoin bá hasoru fali sira hodi dehan: Oras ne'e imi toba bá, hamahan an bá. Oras to'o ona, atu ema salan hatene Maksoin ba maksalak sira liman. Hamriik, ita la'o, ida ne'ebé atu sara ha'u mai ona. Jesus sei ko'alia hela, sira na'in 12 ne'e ida, naran Judas, to'o daudaun ho ema uluk. Kaer suri ho ai-donak mai husi saserdote boot ho povu nian, katuas sira iha haruka. Ida ne'ebé atu sara nia, hotu lia ho sira seluk nune'e: Ida ne'ebé ha'u lei, nia mak ne'e. Imi kaer nia. Hakbesik tiha ba Jesus dehan: Adeus, Mestre. Nia haree Jesus, Jesus dehan ba nia: Belun, halo ona buat ne'ebé ó mai atu halo. Sira hakat ba oin hodi kaer Jesus. Sira ida be hamutuk ho Jesus ne'e, lusu nia suri hodi tesi saserdote boot nia atan nia tilun, nia tilun tahan sorin balu. Suri ba nia ki'ikoan, basá ema hotu ne'ebé losu suri, sei mate ho suri. Ó hanoin katak ha'u labele husu ba ha'u Aman, atu nia tau kedas iha ha'u-nia oin anju kompañia 12? Maibé oinsá atu halo tuir Eskritura ne'ebé dehan nanis katak sei sai nune'e? Jesus Mai ho suri ho ai-donak atu kaer ha'u. Hanesan fali imi mai kaer ahi-na'in ida. Maibé loron imi la kaer ha'u. Buat hirak-ne'e hotu mosu atu halo tuir buat hirak ne'ebé profeta sira hakerek. Eskolante sira halai hotu husik nia mesak. Sira ne'ebé kaer Jesus lori nia ba hasoru saserdote boot Kaifás. Ema eskriba no katuas sira halibur hotu iha ne'ebá. Pedro la'o tuir nia husi dook. To'o tiha saserdote boot nia kadunan, nia bá tuur hamutuk ho guarda sira atu haree buat ne'e sai oinsá. Saserdote boot sira ho Sinédriu tomak buka lia sasin bosok ida hasoru Jesus atu oho nia. Maibé sira la hetan. Maske mosu duni sasin bosok barak. Ikus mai, ema na'in-rua mosu mai hodi dehan: Ema ne'e dehan, ha'u sobu tiha Maromak nia uma-kalan, hodi bele harii fali iha loron tolu nia laran. Saserdote boot hamriik husu ba Jesus: Ó la hatán buat ida? Ida dehan saida hasoru ó? Jesus nonook hela. Saserdote boot dehan ba nia: Hodi Maromak moris, ha'u husu ba ó atu dehan saida. Hodi jura katak ó Mesias, Maromak oan. Jesus simu dehan: Nu'udar ó hatete, ha'u mós dehan ba imi. Imi sei haree Mane Maksoin tuur iha ida ne'ebé hotu-hotu nia sorin kuana, tan mai husi kalohan leten. Saserdote boot lees hatais hodi dehan: Nia hateten an Maromak. Ita buka tan sasin atu halo saida? Imi foin rona daudaun, nia hateten an Maromak. Imi hanoin oinsá? Sira hatán: Nia sei mate. Sira tafui ba nia oin, sira tuku nia, sira seluk pasan nia, hodi dehan: Se ó Mesias, sé mak bate ó? Pedro iha hela uma oin, atan-feton ida besik ba nia dehan: Ó mós hamutuk ho Jesus Galileia. Maibé nia dehan tiha katak lae, iha ema hotu nia oin. Ha'u la hatene ó dehan saida mak ne'e. Nia hamriik la'o ba odamatan boot. Atan-feton seluk haree kona nia, dehan ba ema sira ne'ebá: Ema ne'e hamutuk ho Jesus Nazaré. Nia dehan tiha nia katak lae, hodi dehan: Ha'u la hatene ema ne'e. Lakleur ema sira be iha ne'ebá hakbesik ba Pedro hodi dehan: Loos duni, ó mós sira-nian. Ó-nia ko'alia ne'e duni hatudu. Nia hahú otar hodi dehan: Ha'u la hatene ema ne'e. Manu ida kokorail kedas, Pedro hanoin kona-ba liafuan hirak Jesus dehan: Molok manu ida kokorail, ó sei dehan ba dala tolu katak ó la hatene ha'u. Pedro sai ba li'ur, tanis ho laran moras tebetebes. To'o iha dadeer, saserdote boot sira ho povu nia katuas sira hotu buka lia hasoru Jesus atu oho nia. Sira futu tiha lia, sira futu tiha nia, hodi lori nia ba governadór Pilatus. Judas ne'ebé sarani Jesus, haree ema atu oho Jesus, nia laran susar. Nia kaer osan-mutin 30 ne'e ba fó hikas ba saserdote boot sira hodi dehan: Ha'u sala, tasá ha'u saran ema liman moos. Sira hatán: Ami iha buat ruma, ida-ne'e ó mak hatene. Nia kaer osan kuda ba templu laran, hafoin nia bá tara an. Saserdote boot sira hili tiha osan ne'e dehan: Ne'e la tau iha osan fatin ba sa'e raan nia folin. Sira hanoin didi'ak tiha ho osan ne'e, sira sosa ho leiu nia rai, atu halo rate ba ema la'o-rai sira. Tan ne'e, to'o ohin loron, sei bolu nafatin rai ne'e, Rai Raan Nian. Ne'e sai tuir lia ne'ebé profeta Jeremias haklaken dehan: Sira kaer osan-mutin 30, osan ne'ebé sira hanoin katak to'o atu sosa ida ne'ebé Israel sira hotu folin. Sira sosa tiha ho leiu nia rai, nu'udar Na'i dehan mai ha'u. Hafoin Jesus mosu ba governadór nia oin, governadór husu ba nia: Ó judeu sira-nia liurai? Jesus hatán: Nu'udar ó hatete. Saserdote boot sira no katuas sira husu ba nia, nia la hatán buat ida. Pilatus dehan ba nia: Ó la rona buat hirak ne'e, ema hateten hasoru ó? Maibé Jesus la hatán buat ida, hodi halo governadór sai hakfodak tebetebes. Tuir lisan iha festa Páskua, governadór hasa'e dadok ida ne'ebé ema lubun husu. Iha tempu ne'e, iha dadok ida ne'ebé ema hotu hatene, naran Barrabás, halibur tiha sira, Pilatus husu: Imi hakarak ha'u husik tiha sé? Barrabás ka Jesus ne'ebé ema hanaran Mesias? Maibé nia hatene katak sira salan Jesus tan laran moras. Nia tuur iha tribunál, nia feen karunta dehan ba nia: Ó keta halo buat ida ba ema liman moos ne'e, tanba nia ohin ha'u mehi an tebetebes. Maibé saserdote boot sira no katuas sira la'o lia ba ema lubun ne'e atu husu Barrabás hodi salan Jesus ba mate. Governadór husu ba sira: Sira na'in-rua ne'e, imi hakarak ha'u husik la'ós ida ne'ebé? Sira hatán: Barrabás. Pilatus dehan fali: Ha'u sei halo loos sá ba Jesus ne'ebé bolu katak Mesias? Sira hotu hatán: Bete ba krús. Pilatus husu hikas: Maibé nia halo aat saida? Sira hakilar liután: Bete nia ba krús. Pilatus husu hikas: Maibé nia halo aat saida? Sira hakilar liután: Bete nia ba krús. Haree ba katak labele halo buat ida, maibé ema hola ba lian, Pilatus husu wee hodi fase liman iha ema lubun nia oin, dehan: Ha'u liman moos kona-ba ema ne'e nia an. Lian ne'e ho imi. Povu tomak hatán: Nia raan todan nonu mai ami, no ba ami-nia oan sira leten. Tan ne'e, nia husik Barrabás hodi haruka baku tiha, nia fó Jesus ba sira atu hedi ba krús. Governadór nia soldadu sira lori Jesus ba pretóriu, hafoin sira halo soldadu tomak hale'u nia. Hasai tiha nia ulun, sira taka nia ho hena mean ida, sira leu ai-darak hodi tau iha nia ulun. Sira halo nia kaer ulun ida iha liman loos. Sira hanehan iha nia oin, hamoen nia hodi dehan: Na'i Liurai Judeu sira-nian. Hafoin sira tafuhi ba nia, sira kaer ulun ne'e hodi baku nia ulun. Hamoe tiha nia, sira hasai fali hena mean hodi fó hatais fali nia ulun. Hafoin sira lori nia atu bá hedi ba krús. Sira sai daudaun, sira hasoru ema ida husi Sirene, naran Simão, sira haruka nia lori Jesus nia krús. To'o iha fatin ida naran Gólgota, katak Fatin Ulun Ruin. Sira fó tua kahur ho na'an horu ba nia atu hemu. Maibé Jesus koko tiha, lakohi hemu. Hedi tiha nia ba krús, sira koko sorte hodi fahe nia hatais balu. Hafoin sira tuur iha ne'ebá hodi hein nia. Sira tau iha nia ulun leten buat hakerek ida hodi dehan tansá nia mate. Ida-ne'e Jesus, judeu sira-nia liurai. Hamutuk ho nia, ema hedi mós iha krús ahu-na'in na'in-rua, ida iha kuanan, ida seluk iha karuk. Ema sira be la'o liu hateten aat nian, doko ulun hodi dehan: Ó be bele sobu uma kreda, hafoin harii hi'as iha loron tolu, ó Maromak Oan sá, soi ó-nia an rasik, tun husi krús. Mós ho eskriba sira no katuas sira hamoe nia hodi dehan: Nia soi ema seluk, labele soi nia an rasik. Nia Israel nia liurai. Tun husi krús atu ita bele fiar nia. Nia Fiar-Metin Maromak. Maromak hadomi tebes nia. Sadia nia oras ne'e? Tasá nia dehan: Ha'u Maromak Oan? Ha'u-nia na'in sira ne'ebé hedi mós ho nia iha krús hateten hotu nia. Liu tiha loron fahe rua, rai hotu nakukun to'o tuku 3 lorokraik. Iha tuku 3 lorokraik, Jesus hateten ho lian maka'as: Eli, Eli, lama sabaktani? Katak, ha'u-nia Maromak, ha'u-nia Maromak, tansá husik ha'u mesak? Sira balu ne'ebé iha oin rona tiha ne'e dehan: Nia bolu Elias. Sira ida halai kedas ba kaer hena ida, habokon ba tua siin, tau iha fafulu ida, lolo ba nia atu hemu. Maibé sira seluk dehan: Husik bá, ita haree took keta Elias mai bolu nia karik. Jesus hakilar maka'as dala ida tan, husik iis. Teki-tekin templu nia kakuluk nafera ba rua husi leten to'o kraik. Rai nakdoko, fatuk sira nafera tan an. Rate sira nakloke. Santu barak ne'ebé mate tiha ona, sira-nia isin moris hi'as fali. Jesus moris hi'as tiha, sira sai husi rate, tama iha Sidade Santa, hodi mosu ba ema barak. Senturiaun ho ema sira be hamutuk ho nia, hodi hein Jesus, haree rai nakdoko ho buat hirak ne'ebé mosu, sira ta'uk hodi dehan: Loos duni, nia Maromak Oan. Feto barak iha ne'ebá, hateke de'it husi dook. Sira ne'ebé tuir Jesus husi Galileia atu tulun nia. Iha sira leet, Maria Magdala, Maria Tiago, José sira-nia inan, no Zebedeu nia oan sira-nia inan. Iha lorokraik, ema riku ida mai husi Arimateia, naran José, nia mós Jesus nia eskolante ida. Nia bá ko'alia ho Pilatus hodi husu Jesus nia isin. Pilatus haruka fó. José kaer isin ne'e falun ho lençol moos ida, tau iha rai-kuak foun ida, ne'ebé nia haruka ke'e ba nia an rasik, ke'e ba nia an iha fatuk. Hafoin nia tuir fatuk boot ida ba odamatan, nia bá ona. Maibé Maria Magdala ho Maria ida seluk tuur hela iha rate oin. Loron ida tuir kedas, loron tuir hadi'a sasán nian, saserdote boot sira ho farizeu sira bá dehan ba Pilatus: Na'i, ami hanoin kona-ba ema aat ne'e, bainhira sei moris dehan: Liu tiha loron tolu, ha'u sei moris hi'as. Tan ne'e, ita haruka ema hein tiha rate to'o loron tolu. Keta halo eskolante sira mai na'ok tiha nia, hafoin dehan ba povu, nia moris hi'as husi mate. Lian bosok ida ikus ne'e sai aat fali ida uluk. Pilatus hatán ba sira: Hein metin, nu'udar imi hatete. Sira bá hein metin rate ne'e. Sira taka metin fatuk hodi tau guarda hein. Lia Maksoin. husik Hosana ba iha krús, maibé domin la hakilu. Maluk sira hotu ba Na'i hadomi. Domingu de Ramos sempre lori ita tama iha kontraste ida ne'ebé kro'at tebes. To'o halo ita hakfodak. Se ita haree ohin serimónia Ramos nian, bensa Ramos nian, serimónia ida ne'ebé halo ita hotu haksolok. Maibé, tama fali iha liturjia da palavra nian, ita hasoru loos istória dramátiku ida ne'ebé halo ita bele iha sentimentu hirus no triste. Ita hanesan oliveira iha liman. Hahú iha portaun Jerusalém, ema hananu. Ain-tuban hakat ba oin, hodi haksolok no hananu: Hosana ba David nia Oan, di'ak tebes sira ne'ebé mai hodi Na'i nia naran. Sidade Jerusalém nakdoko ho haksolok ne'ebé entuziazmu tebes. Ema wa'in hadau no habit malu iha estrada ninin. Sira nahe sira-nia hena. Sira doko ai oliveira sanak tanan. Ema hotu simu Jesus hanesan liurai ida. Maibé, liu tiha momentu balu, liturjia lori ita tama iha situasaun ida ne'ebé diferente tebes. Haksolok ne'e mout ne'e. Dalan ne'ebé antes ne'e nakonu ho hahi'i haksolok, sai dalan hotar no dalan terus. Hananu Hosana. Violentu, hedi nia ba krús. No iha ne'e duni mak igreja konvida ita atu hanoin katak ita-nia ema nia laran ne'e fasil tebes nakdoko no muda. Maibé Maromak nia domin metin tebes atu hadomi. Jesus tama iha sidade Jerusalém, la'ós ho kuda foun nian, la'ós ho karreta, maibé ho kuda burru ida, nu'udar sinál rai-an no dame. Nia hatene tebes sá mak hein hela nia iha sidade ne'e. Nia hatene katak iha ai sanak oliveira ho tahan buras matak ne'e nia kotuk iha krús. Nia hatene tebes katak iha hahi'i nia kotuk iha traisaun ida ne'ebé moruk, iha matan-been, iha xikote, iha ai-tarak, no iha Gólgota. Maibé, nia la'o nafatin ba sidade ne'e. Nia la fila. Nia tama nafatin ba sidade Jerusalém laran. Profeta Isaías profesia dehan: Ha'u sei, ha'u kotuk ba ema sira ne'ebé baku ha'u. Ha'u la suar ha'u-nia oin ba lia-aat no kabeen-tasak. Na'i nia atan la halai husi terus, tan nia fiar hodi dehan Maromak sei tulun ha'u. Iha ne'e ita foin haree katak Jesus nia terus ne'e la'ós dezastre istória. Maibé, pasajen Na'i Jesus nia terus iha Evanjellu São Mateus nian, loke ita-nia matan ba drama boot ne'ebé xoke ita ema nia laran. Iha Judas ne'ebé fa'an nia mestre tan de'it osan mutin 30. Saserdote boot sira ne'ebé falun sira-nia ódiu hodi razaun relijiaun. Pedro ne'ebé promete atu fiél, maibé ikus mai nega nia dala tolu. Pilatos ne'ebé hatene Jesus liman moos, maibé hili atu asegura no konfortu ho nia pozisaun. Ema barak ne'ebé fasil tebes atu ema influénsia, no fasil transforma sira-nia diresaun. Se ita onestu, maluk Iha momentu balu ita hanesan Pedro, ne'ebé barani tebes iha ema nia oin, maibé ta'uk atu hatudu ita-nia fiar iha momentu hasoru presaun. Mosu Sanan-an total. Aman, halo tuir lei.